llevamos muy pocos meses. Y él me dijo que venía a verme porque él estaba en Singapur y yo estaba en Myanmar, estaba muy cerca. Y me dijo, pues voy a verte. Yo, pues genial, yo, qué guay, que venga, ¿no? Qué bonito. Y me dice, es que no tengo dinero para el billete. Digo, ¿pero cuánto vale el billete? Dice, ya, no, es que yo voy viviendo al día. Y luego, claro, empecé ahí a escarbar un poco y digo, madre mía, pero si esto es un desastre. Pero yo pensé, no, tendrán un director general, tendrán un director financiero, tendrán, no tenían nada. Y a día de hoy trabajo más en el mundo XO que en la tele. Lo que pasa que en la tele, pues como te da más exposición, pues parece que estoy más tiempo, pero no.